Хөрмәтле укыусылар, һеҙҙе яҙыусы Денис Бүләковтың «Ғүмер бер генә» романының ҡыҫҡаса йөкмәткеһе менән танышырға саҡырабыҙ. «Ғүмер бер генә» романы һөйгән ҡыҙы Гөлшанды яҡлайым тип студент егет Илғужаның енәйәтселәр төркөмө менән алышҡа инеүенән башлана. Был детектив сюжет һыҙығы артабан да романдағы ваҡиғалар үҫешендә мөһим роль уйнай. Роман сюжетының төйөнләнеш мәнле лә ифрат уңышлы. Республика Юғары Советына һайлау кампанияһы башлана, депутатлыҡҡа кандидаттар күрһәтеү кәрәклеге үҙе үк ваҡиғаның көсөргәнешле ярыш төҫөн алыуға, үҙ-ара көрәш атмосфераһын тыуҙырыуға шарт бирә. Ҡаршылыҡтар төйөнө лә ошонда төйөнләнә, сөнки һәр кандидаттың йәмғиәткә, кешеләргә, үҙ вазифаһына ҡараштары төрлөсә. Романда был ҡаршылыҡтар нигеҙҙә ике төп образ. Депутатлыҡҡа ике кандидат, республиканың хирургия үҙәге баш врачы Ҡаҙнабаев Ғәнийәр Ғайнуллович һәм ошол клиниканың атаҡлы хирургы Арынбаҫаров Арыҫлан Рәхмәтуллович йөҙөнә дөйөмләштерелә. Башҡа персонаждар был икәү дөйөмләштергән ҡаршы яҡтарҙы төрлөләндереберәк, киңәйтеп, байытып торалар. Фән докторы профессор Ҡаҙнабаев ифрат һауалы, үҙ-үҙенән ҡәнәғәт кеше. Ҡаҙнабаевтар теләһә ҡайҙа аунап ята торғандарҙан түгел, тип кенә ебәрә ул үҙе хаҡында. Ҡаҙнабаевты Юғары Совет етәкселәренән башлап, төпкөл ауылдарҙағы ябай колхозсыға тиклем белә. Министрҙар Советы рәйесенең беренсе урынбаҫары үҙе ҡулын ҡыҫып китте. Медицина институты ректоры Фәхриев та уның әшнәһе. Юҡҡа түгел инде, Ҡаҙнабаев үҙе лә урынбаҫарҙың һеңлеһен юҡ ерҙән штат булдырып эшкә ала, институт ректорына ла һәр төрлө хеҙмәт күрһәтә. Ҡаҙнабаев файҙаһы тейерҙәй кешеләр, хатта мафиоз элементтар менән мин һиңә, һин миңә принцибы нигеҙендә енәйәтсел бәйләнештәр булдыра, кеше диссертацияһын урлап, докторлыҡ дәрәжәһен ала, кәйеф сафа ҡороп, теттереп йәшәргә ярата. Бар хыялы депутатлыҡҡа үтеү, унан уға ҡул да, һүҙ ҙә тейҙерә алмаҫтар, депутат булһа, министр креслоһына ла йыраҡ ҡалмай. Бына шуның бәрәбәренә тырыша Ҡаҙнабаев, хатта һәр төрлө енәйәттәргә барыуҙан да баш тартмай. Романда шуға ла депутат һайлау мажаралары, енәйәтсел элементтарға бәйле детектив ваҡиғалар менән алмаш-тилмәш хикәйәләнә, бер-береһенә үрелеп бара, йәмғиәттәге ҡапма-ҡаршы торған ике тенденция көрәшен сағылдыра. Ә хирург Арынбаҫаров Ҡаҙнабаевтың киреһе, эшһөйәр, намыҫлы, ғәҙел, түрәлеккә лә ынтылып бармай. Башта ул үҙенең кандидатураһын депутатлыҡҡа күрһәтеүгә ҡаршы. Һайлау кампанияһы башланғас, Юғары Советҡа намыҫлы кешеләр үтһен тип, уны ни өсөндөр икәнен әйтмәй генә дуҫтары Мәскәүҙән ғилми симпозиумдан телеграмма менән саҡыртып ҡайтартҡан. Бергә эшләгән коллегалары Арынбаҫаровта алтын ҡуллы хирург тиҙәр. Бөтә хирургия үҙәге, бигерәк тә йәштәр ярата уны. Лекциялары үҙе бер байлыҡ, тип студенттар өҙөлөп тора. Талантлы йәштәр, яҡшы белгестәр уратып алған арҙаҡлы шәхес Арынбаҫаровта. Больницаның элекке парторгы Сибәғәтуллина, врач Нәсиров, Байғусҡаровтар, ана шундайҙарҙан. Ләкин уларҙың ҡулында власть юҡ, шуға ла еңел түгел уларға. Арынбаҫаровҡа ла юлдан алып ташлау маҡсатында һәр төрлө яуызлыҡтар эшләп кенә торалар. Юғарынан республика етәкселәре лә ҡыҫымға ала, түбәндә лә әллә ниндәй ялған бәләләр тағалар, аҡса талап итеү өсөн башта ҡыҙын, унан машинаһын урлайҙар, дачаһын яндыралар. Хатта бер өлкә газетаһы уға ҡаршы махсус кампания асып ебәрә. Ә Арыҫлан Арынбаҫаров рухы менән үҙе, ысынлап та бәһлеүән, арыҫлан йөрәкле кеше. Министрҙар Советы рәйесенең урынбаҫары, Бәҙеғолов бүлмәһендә республика кимәлендәге бик күп етәкселәр, шул иҫәптән Дәүләт именлеге комитеты рәйесе кеүек шомло вазифалы кешеләр алдында радиоактив ҡалдыҡтарын ерләү маҡсатында республика ядро шартлатыуы ойоштороу хаҡындағы бәхәскә иғтибар итәйек. Арынбаҫаров был эштәргә ҡырҡа ҡаршы. Уны һайлаусылар менән осрашыуҙарҙа ла бөтә халыҡҡа белдерҙе. Хәҙер телевидениела сығыш яһарға һәм ҡала митингыһы ойошторорға йөрөй. Ошо хаҡта һүҙ сыҡҡас, Бәҙеғолов бүлмәһендә лә Арынбаҫаров үҙен ҡыйыу, ғорур тота. Ул, мәҫәлән, ошо эштәрҙең уртаһында ҡайнаған химпром берекмәһенең начальнигы Хоменкоға боролоп: «Сергей Иванович, ти, һеҙҙең тыуған ерегеҙ ҡайҙа әле?» Хоменко быны көтмәгәндер, башҡаларҙы аптыратып көлөп ебәрә. «Мәскәүҙә?» «Улай булһа...» Арынбаҫаров күҙенең сите менән генә Бәҙеғоловҡа ҡарап ала. «Ниңә ядро шартлатыуын үҙегеҙгә ҡайтып үткәрмәҫкә? Башҡортостанда бөтөнләй һәләк итергә уйлайһығыҙмы ни?»
Бынан һуңғы да Бәҙеғоловтың химия отходтарын ҡайҙа ҡуйырға тейеш Хоменко саркофаг ағыулы ҡалдыҡтарҙы юҡ итә торған иң ҡулай, иң арзан, иң ышаныслы ысул тип хәйләләшеүенә ҡаршы ҡәтғи яуап бирә. Ағыулы ҡалдыҡтар ҙа ядро шартлатыуҙарҙан һуң барлыҡҡа килгән саркофагта мәғлүм булыуынса һис тә юҡҡа сыҡмай. Улар унда атап ҡына тора. Ситлеккә ябып ҡуйған дейеү пәрейе һымаҡ. Ҡасан да булһа шул ситлектең асылып китмәҫенә кем гарантия бирә? Ер ҡуйынының теге йәки был мөйөшөндә осрап торған тирбәлеүҙәр Башҡортостанға тура килһә, ағыулы химик матдәләр таш стенаны ашамаймы? Эсәр һыуҙы ҡайҙан үтергә тейеш? Бына Хәйерназ Хәйерназович, мин һеҙгә, врач булараҡ, һорау бирәм. Ғәрип балалар өсөн кем яуап бирә? Тип ҡыҫырыҡлай бара ул Бәҙеғоловты һәм бүлмәһенә үк ул йыйған түрәләрҙе. Раҡтан ауырыған кешеләрҙең яҙмышы кемде ҡыҙыҡһындыра? Ана шулай шул. Үҙәктең ҡомһоҙлоғо, ә һеҙҙең Мәскәүҙән яуған хәйер аҡсаларына, шалтырауыҡ орден-медалдарға алданырға әҙер тороуығыҙ аптырата. Ошонан да ҙураҡ енәйәттең булыуы мөмкин түгел. Тотош бер республикаға ҡарата яһалған иң ҙур енәйәт бит был, геноцид. Шулай икән, кемдәрҙер хөкөм алдында баҫырға тейештер бит. Тағы ла шуныһы, башҡорттар йәки аборигендар ғына һәләк була тип, был юлы Арынбаҫаров уҫал көлөмһөрәне. Ҡайһы бер кешеләр бик ныҡ яңылыша. Беҙҙә бөтә милләттәр, рустар, татарҙар, сыуаштар, украиндар һәм башҡалар ғүмер итә. Ә инде ағыу уның фамилияһын, милләтен һорап тормай. Әллә нимә тиһәгеҙ ҙә, мин һеҙҙең тел төбөгөҙҙө һиҙеп торам, митингыны үткәрәбеҙ. Ғүмер бер генә романы һайлау кампанияһының төрлө позициялар бәрелешенә ҡоролһа ла, әле килтерелгән өҙөк, Арынбаҫаровтың түрәләр алдындағы монологы әҫәрҙең төп идеяһын сағылдыра. Ул халҡыбыҙҙың, республикабыҙҙың бөгөнгө һәм иртәгәһе көнө, балаларыбыҙҙың, рухыбыҙҙың, киләсәк быуыныбыҙҙың яҙмышы. Һайлау кампанияһында көрәш тә ошоға бәйле. Кем власҡа килер һәм киләсәк яҙмышыбыҙ хәл итер, ғүмерҙең һәр кемгә лә тик бер генә мәртәбә бирелеүен аңлар. Ғүмер бер генә романына автор шундай эпиграф ҡуйған. Әҫәрҙә ваҡиғалар оҙаҡ бармай, әммә ошо арауыҡта һөйләп өлгөргәндәр ҙә баштан ашҡан. Ысынлап та, депутат булып һайланыу, власҡа үрләү ниәтендә нимәләр генә ҡыланмайҙар депутатлыҡҡа кандидаттар. Берәүһе һайлаусыларға торба, кирбес, икенсеһе комбикорм, ашламалар вәғәҙә итә. АвтоВАЗ сервис директоры «Жигули» покрылышкалары өләшә. Тегендә кандидат Хәмәт Нуров исеменән кемдең фатирына телефон юҡ, шуларҙың исемлеген төҙөйҙәр. Врач Ҡаҙнабаев башҡа өләшер нәмәһе булмағанғамы, һайлаусыларға бер мәртәбә ҡулланыла торған шприц тарата. Үҙе эшләгән дәүләт предприятиеһы иҫәбенә оятһыҙ рәүештә асыҡтан-асыҡ һайлаусыларҙы һатып алыу бара. Вакханалия. Ә мәҙәниәттә яҡларлыҡ кеше юҡ, тип зарлана яҙыусы Танаҡул Ҡаныбулатов. Бер үк мәлдә иҡтисадты ла талау, тәләфләү, юҡҡа сығарыу, экологияны төҙәтеп булмаҫлыҡ итеп бысратыу бара. Шундай мөһим мәсьәләләр күтәрелә Ғүмер бер генә романында. Әммә уларҙың хәл ителеше нисек һуң? Әлбиттә, химпром берекмәһе начальнигы Сергей Иванович Хоменко һуңыраҡ тәүбәгә киләсәк, ләкин йөрәк өйәнәге тотоп үлеп ҡаласаҡ. Ҡаҙнабаев һәм уның мафиоз әшнәләре лә фаш ителәсәк. Ләкин улар ғына төп проблеманы хәл итә алмай. Илдәге кире күренештәрҙе дөйөмләштереп тороусы Министрҙар Советы рәйесе урынбаҫары Бәҙеғоловтар, йәғни система ҡала. Етмәһә, хаҡлыҡ, ғәҙеллек һыҙаттарын дөйөмләштереүсе хирург Арынбаҫаров та яҙыусы Танаҡул Ҡанбулатов файҙаһына тигән булып, депутатлыҡтан баш тарта. Танаҡул Ҡанбулатов аҙаҡ депутат булып үтәме, юҡмы, уныһы әлегә билдәһеҙ. Шулай итеп, әҫәрҙә күтәрелгән күп кенә һорауҙар яуапһыҙ ҡала. Ләкин был тәңгәлдә әҫәр авторы хаҡлы. Сөнки ысынбарлыҡта ла экология, милләт яҙмышы, социаль ғәҙеллек кеүек йәшәйештең төп проблемалары әле хәл ителеп бөтөлгән тип әйтеп буламы ни?